Ziyadin Cavtobeli. Bala ve ayu. Bir kün köyde eki bala qollarına sepet ala, Yollanalar dağğa taraf, yer yemişnen mantar arap. Orman yeşil, ava serin, qoqusı hoş ölenlerniñ. Quşlar öte tereklerde, bazıları ereklerde, balalar da şeñleneler, oynay, küle, egleneler. Ormanda çoq cilek, mantar, sepetlerni tolduralar. Eki dost şad çıqa yolğa. Yol burula sağğa, solğa, köy de yaqın degil, uzaq, balalarğa ola tuzaq. Gür çalılı tar soqaqta öglerine ayu çıqa. O adımlay yavaş-yavaş, sarğuş kibi sarqıtqan baş. Abdıraşa balalar pek, ille çare tapmaq kerek. Biri aman qaça çetke, tırmaşa tez qart terekke. O biri de yüzü töben, yata yerge, sanki ölgen. Ayu kele yaqınına, burun soza qulağına. Qoqlağan soñ, keçip kete. Bala tura, şükür ete. Terekteki dostu tüşe, mısqıl ete, em ilişe. Ayu seniñ qulağıña neler ayttı, söyle maña? Saña tiymey, indemeden qayda ketti ayu birden? Ayvan, amma aqıl zadı, qulağıma fısıldadı, Aqiqiy dost ağır künde belli ola, bilçi sen de. Dostnı taşlap qaçqan, yaman, yoldaş olma oña iç bir zaman.